Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Хӕстӕ ис ӕви нӕй? Электрон тых, хъарм ӕмӕ газӕн бюджетӕй цы фӕлхасгӕнджытӕн фидынц, уыдон ницы дарынц. Хъуыддагмӕ ркастысты хицауады уӕнгтӕ. Сараз, амон, рӕз. Ахӕм сӕргондимӕ марафон аразынц Цӕгат Ирыстоны. Архайынц дзы нӕ республикӕйы скъолаты директортӕ. Семӕ кусынц мӕскуыйаг специалисттӕ. Дынджыр контейнертӕ ӕмӕ сӕ крупногабаритный мусор дӕр хиам ласынц. Ӕмӕ дзы смагӕй скъолайӕ цӕуынц сывӕллӕттӕ сӕ фындзтыл хӕцгӕ. Ам дӕр та быроны бын фесты. Дзӕуджыхъӕуы Ушаковы ӕмӕ Морозовы номыл уынгты тигъыл ӕппынӕдзух сӕвзӕры быроны обӕуттӕ. Бырӕттӕ дзы раласынц, уӕдӕ уавӕр афтӕ цӕмӕ у? Алагиры районы Црауы ныр цыппар боны цӕуы агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн операци. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ, бархионтӕ ӕмӕ хъӕдгӕстӕ агурынц Бекъойты Эдуарды. Уый фесӕфт зокъодзуан уӕвгӕйӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй нӕлгоймаг фесӕфт дыууын цыппӕрӕм сентябры. Уыдис ыл хъулон хӕдон. Уӕдӕй йемӕ бастдзинад нӕ уыд. Электрон тых, хъармӕн ӕмӕ газӕн муниципалон ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды субъектты бюджеттӕй цы фӕлхасгӕнджытӕн фидынц, уыдоны хӕрдзты ӕргътӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд цӕуынц ӕви нӕ. Ацы фарстайы фӕдыл ӕмбырд сарӕзта Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвары хӕдивӕг Владимир Надыкто. Ӕмбырды видеобастдзинады руаджы архайдта премьер Дзанайты Барис. Ацы азы аст мӕймӕ газы бюджетон фӕлхасгӕнджыты хӕс фӕкъаддӕр 111 ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕвдӕсӕм хай милуан сомы. Цӕгат Кавказы федералон зылды субъекттӕн сӕ фылдӕр нысангонд бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Владимир Надыктӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстон ацы фиддонты 100% ӕххӕст кӕны. Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы ацы хъуыддагмӕ стыр ӕргом здахынц, уӕлдайдӕр та республикон ӕмӕ муниципалон бюджеттӕй кӕмӕн фидынц, уыцы куыстуӕттӕм. По итогам 2022 года обязательства по оплате за коммунальные услуги мы выполнили 100%. В текущем году поставлена такая же задача. Решением федерального правительства наша республика включена в пилотный проект устойчивого экономического развития предприятий энергетики и ЖКХ. Министерством жилищно-коммунального хозяйства республики Совместно с Министерством экономического развития нашей страны реализуется соответствующая программа. Мониторинг ситуации позволяет говорить о том, что республика выполняет все свои обязательства по оплате за потребленные энергоносители бюджетными организациями и завершит год с достижением целевых показателей. Дзанайты Барис бабӕрӕг кодта фыццӕгӕм рӕстмӕгӕнӕн колони. Ӕфхӕрдтӕ ӕххӕстгӕнӕн республикон службӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Ралдугин дӕр уыд йемӕ. Премьер ӕркаст ӕппӕты стырдӕр ӕмӕ зӕронддӕр хъӕды куысты цехмӕ. Уым ахст адӕм ӕмбырд кӕнынц нырыккон мебель экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг хъӕдӕрмӕгӕй. Уыдон сты партӕтӕ, бандӕттӕ, креслотӕ. Пайда дзы кӕнынц сӕ конд дзаумӕттӕй ахуыргӕнӕндӕттӕ, театртӕ, культурӕйы хӕдзӕртты. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ куыд загъта, афтӕмӕй дыууӕ азмӕ бафыстой аст паддзахадон контракты. Сӕ иумӕйаг аргъ уыд 60 милуан сомы. Хуыйӕн цехы дӕр ӕххӕст кӕнынц паддзахадон ӕмӕ коммерцион организациты курдиӕттӕ. Уый тыххӕй колонийы ис ӕппӕт хъӕугӕ ӕрмӕг, кусӕнгарз ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ. Ам цӕттӕ сты уӕлӕмхасӕн заказтӕ исын ӕмӕ коммерцион куыстуӕтты кусӕнгарз сӕ бӕстыхӕйтты ӕвӕрынмӕ. Згъӕримӕ куысты цехы та аразынц сейфтӕ, скъӕппытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Рӕстмӕгӕнӕн уагдӕтты ахст адӕмӕн сӕ бон у астӕуккаг кӕнӕ ӕнӕмӕнг профессионалон ахуырад райсын. Куыстмӕ дӕр сӕ ӕмхиц кӕнынц. Результаты хорошие есть. 90% продукции уже реализуется на территории республики, поэтому нужно максимально создавать хорошую ауру для реализации продукции, как она качественная, нам необходима. Мы зачем ее должны покупать в других регионах, поэтому, ну а вы максимально предоставляете нам, значит, ту возможность, те необходимые продукты, которые должны реализовываться на территории республики. Еще раз повторюсь, с Министерством экономического развития нужно тесно работать. Мамысоны фидӕны курорты фӕзындзӕн митӕй ифтонггӕнӕг нырыккон системӕ. Кавказ РФ-ы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕгимӕ контракты суммӕ у иу миллиард ӕмӕ 800 милуан сомы. Системӕ сӕвӕрдзысты 2024 азы кӕронмӕ. Уымӕй уӕлдай Мамысоны дарддӕр цӕуы дыууӕ рӕтӕнвӕндаджы ӕмӕ дыууын километры дӕргъӕн къахдзоныгътыл бырӕн балцвӕды арӕзтад. 6000 квадратон метры фӕзуатыл та уыдзӕн бирӕвӕрсыг центр, 430 бынатон хӕдтулгӕты лӕууӕндон ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы гараж. Газеттӕн бынат нӕй, киосктӕ нӕ фаг кӕны, куыд ӕгас Уӕрӕсейы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Уӕрӕсейы нымӕцон рӕзт, бастдзинад ӕмӕ дзыллон коммуникациты министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы хъуамӕ уа ахӕм 222 сӕрмагонд бынаты. Фӕлӕ сты ӕрмӕст 44. Мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гӕбӕлты Мадинӕ куыд загъта, афтӕмӕй уавӕр сраст кӕнынмӕ ӕххуыс уыдзысты ногбон киосктӕ. Гом кӕнын сӕ райдыдтой фарон. Сӕ ассортимент дӕр у стыр. Балхӕнӕн дзы ис газеттӕ ӕмӕ журналтӕ, уыимӕ алыхуызонтӕ, куыд федералон, афтӕ районты кӕй уадзынц, ахӕмтӕ дӕр. Ис ма дзы ирон фысджыты чингуытӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы ахӕм киосктӕ лӕууы ӕртӕ раны. Ӕфсӕнвӕндаг ӕмӕ автовокзалы фӕйнӕ иуы, иннӕ та Къостайы проспекты Танчы районы. Ахӕм киосктӕ ма ис Беслӕн, Дигора, Елхот ӕмӕ Мӕздӕджы. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ уымӕй сты, ӕмӕ дзы хорз фидауынц иумӕ нырыккон Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ зӕронд Орджоникидзе. Фӕнд сӕ кӕнынц фӕфылдӕр кӕнын. Дзуапдӕттӕг комитеты куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй бынӕттон администрацитӕн сӕ бон уыдзӕн амалхъом адӕймӕгты уыцы хъуыддагмӕ ӕрбаздахын. Бӕстыхай хаццоны исынӕн сын араздзысты льготӕтӕ дӕр. Необходимо следить за тем, чтобы... Кӕсын хъӕуы уымӕ, цӕмӕй прессӕ уӕй кӕнынӕн цы сӕрмагонд бынӕттӕ радих кӕнынц, уыдонӕй сӕ нысанмӕ гӕсгӕ куыд пайда кӕной. Уыимӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын, нымӕцон рӕзты министрады уынаффӕмӕ гӕсгӕ уыцы бынӕтты уӕй кӕнын ис ӕндӕр ӕмхуызон товартӕ дӕр. Фӕлӕ уыцы киоскты 60% регламентмӕ гӕсгӕ нӕмӕнг хъуамӕ уой периодикон мыхуыры продукттӕ. Абон интернеты фӕзынд хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, дам, горӕты дыууын дыккӕгӕм маршрутыл фӕндаггаг фӕзынаргъдӕр уыдзӕн. 15 октябрӕй райсомы аст сахатӕй изӕры фараст сахатмӕ йӕ аргъ кӕй уыдзӕн 30 сомы. Нӕ телеканалӕн Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд радзырдтой, афтӕмӕй бӕлццӕттӕ ласӕгимӕ аныхас кодтой, фӕндаджы аргъ куыд уыд, афтӕ баззайдзӕн. Нӕ иннӕ хабӕрттӕм Ушаковы ӕмӕ Морозовы номыл уынгты тигъыл хӕдзӕртты цӕрджытӕ сӕ уавӕрӕй тыхсынц. Сӕ рацӕуӕнтӕ быроны бын фӕвӕййынц. Ӕвзӕр тӕф уӕлдӕфы лӕууы. Адӕм бырондоны тыххӕй фыццаг аз нӕ хъаст кӕнынц. Кӕд хауӕццӕгтӕ фӕткмӕ гӕсгӕ ӕрвылбон раласынц, уӕддӕр ногӕй-ногмӕ февзӕрынц быроны обӕуттӕ. Цӕрджытӕ сӕ фарста аиуварс кӕныны фӕдыл къахихсыд баисты дзуапдӕттӕг ведомствотӕм цӕугӕйӕ. Фӕлӕ сын уӕддӕр дзуапдӕттӕг нӕй. Уавӕр раиртасыныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Скоро, говорю, этот мусор будет на трамвайных путях. Трамваи, говорю, ездить не будут. А мы, говорю, этот мусор мы нюхаем, этот запах, мухи. Стӕй ма арӕзтадон бырон, хъабых къоппытӕ, хӕдтулгӕйы хӕйттӕ ӕмӕ ма суанг хӕстӕг цы ӕргӕвдӕн ис, уырдыгӕй фосы стджытӕ. Ахӕм ӕлгъаг фӕлгонц ныр ӕртӕ азы дӕргъы ис Ушаков ӕмӕ Морозовы уынгты тигъыл. Дӕлӕ уыцырдыгӕй фондзуӕладзыгон хӕдзар ис, ам ӕгас уӕнгыл хи хӕдзӕрттӕ ӕмӕ уыйбӕрц цӕрджытӕн ис ӕрмӕст иу контейнер, уайтагъд айдзаг вӕййы, уӕдӕ куыд. Сихормӕ дзы бынат нал вӕййы. Ӕмӕ ма ныр хорз у, йӕ уавӕр бирӕ фыддӕр вӕййы. Ам уыры кӕнӕ дзӕгъӕл куыйты ӕрдонгыл ма фембӕлай, уый гӕнӕн нӕй. Дымгӕ та хауӕццӕгтӕ ӕгас сыхыл ныппырх кӕны. Ныртӕккӕ кӕд тӕвд нал у, уӕддӕр адӕм ӕвзӕр тӕфӕй хуыдыг кӕнынц. Сӕрдыгон та бырондонӕн йе мгӕрӕтты дӕр нӕй ацӕуӕн. Дынджыр контейнертӕ ӕмӕ сӕ крупногабаритный мусор дӕр хиам ласынц. Ӕмӕ дзы смагӕй скъолайӕ цӕуынц сывӕллӕттӕ сӕ фындзтыл хӕцгӕ. Ма йын исты хос ӕрхъуыды кӕнут, смагӕй уынгты цӕуӕн нӕй. Ӕххуысы фӕдыл цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бахатыдысты горӕты администрацимӕ. Куы фыстӕджытӕ фыстой, куы къухфыстытӕ ӕмбырд кодтой, уавӕр та куыд уыд, афтӕмӕй баззад. Я ходила лично. Хъуыддаг фӕхуыздӕр кӕныныл мӕхӕдӕг зылдтӕн, фӕлӕ дзуапдӕттӕг кусджытимӕ фембӕлын мӕ бон афтӕ дӕр не сси, куы бынаты нӕ уыдысты, куы та-иу сӕ не вдӕлди. Махӕн та нӕ уавӕр афӕдзӕй-афӕдзмӕ фыддӕр кӕны. Регоператор Эра-йы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ бырон ардыгӕй ласт цӕуы къуыри цалдӕр хатты. Сӕ хӕс у ӕрмӕст цардуаджы хауӕццӕгтӕ ласын, фӕлӕ уӕддӕр ӕппӕт бырон дӕр аласынц, науӕд ам бирӕ стырдӕр бырондон сӕвзӕрдаид. На мой взгляд, единственное решение этой проблемы – это установить видеонаблюдение, ну, как бы, чтобы люди понимали, что их запишут на камеру и потом с них будут взыскивать штрафы. Но как бы это тоже не решение, я думаю, в полном объеме. С людьми надо вести беседу, я так думаю, потому что многие не понимают разделения мусора. То есть многие даже не понимают, что строительный мусор сюда нельзя скидывать. Но вот на данную точку, кто свозит этот мусор, они в основном все это знают, потому что они свозят это в основном в ночное время суток, чтобы их никто не видел. Брондон иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй фӕндӕгтӕ, азгай сӕм зылд нӕ уыд. Асфальт гӕбазгай сси ӕмӕ дзыхъхъыты къӕвдайы фӕстӕ цы култӕ сӕвзӕры, уыдон иу цасдӕр рӕстӕг нал бахус вӕййынц. Адӕм бафӕлладысты, фӕлӕ уӕддӕр зӕрдӕ дарынц, кӕд сӕм мыййаг исчи йе ргом раздахид. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕвзӕргӕ фарстатӕ аиуварс кӕнын, рӕзты ӕууӕлтӕ раиртасын, алы разамонӕджы хъомыс дӕр раргом кӕнын. Цӕгат Ирыстоны директортӕн сарӕзтой егъау форум. Республикӕйы педагогты сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтимӕ зонгӕ кӕнынц Мӕскуыйы раззагдӕр скъолаты разамонджытӕ. Ахӕм хуызы фембӕлдтӕ хорз ӕххуыс сты къабазы ногдзинӕдтӕ базонынӕн, уыимӕ куыст ноджы хуыздӕр рацаразынӕн. Лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты тыххӕй радзурдзысты ме мкусджытӕ. Сывӕллӕттӕн сӕ каникултӕ ноджы ирддӕр саразын, хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ фӕткмӕ гӕсгӕ хӕрд, уыимӕ ма англисаг ӕвзаг ахуыр кӕнын дӕр. Сывӕллӕттӕ разыйӕ баззайдзысты, уӕдӕ ныййарджытӕ дӕр куысты бынаты уӕвгӕйӕ сӕ сывӕллӕттӕ кӕм сты, уый зондзысты. Ахӕм проектыл бакусыны хъӕппӕрис марафоны рӕстӕг бахаста разамынддӕттӕг корпусы командӕтӕй иу. Архайынц дзы республикӕйы ӕппӕт скъолаты директортӕ. Программӕ рауад хъӕздыг. Сегодня у нас образовательный. Абон нӕм ис ахуырадон сесси. Сӕ зонындзинӕдтӕй абон фӕхай кодтой Мӕскуыйы ахуырадон системӕйы раззагдӕр спикертӕ. Уыдзӕн ма нӕм практикон хай дӕр. Архайджытӕ адих кӕндзысты, цы здӕхтытӕ равзӕрстой, уыдонмӕ гӕсгӕ фондз секцийыл. Ӕртыккаг бон та бахъахъхъӕндзысты, цы проекттыл бакусдзысты, уыдон. Цы специалисттӕ ӕрбахуыдтой, уыдоны хсӕн Мӕскуыйӕ хъуыстгонд ахуыргӕнджытӕ дӕр хорзӕй цы кӕнӕм, зӕгъгӕ, фарстӕн хъуамӕ дзуӕппытӕ раттӕм, зӕгъы Ефим Рачевский. Уӕрӕсейы адӕмон ахуыргӕнӕг ӕмӕ 548-ӕм скъолайы директор Цӕгат Ирыстоны ис дыккаг хатт. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй нырыккон методикӕтӕм хъӕуы бафтауын националон ӕууӕлтӕ, ирон адӕмы сконд ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ хынцгӕйӕ. Я точно знаю, что высокая динамика роста качества образования в школах Осетии. Кстати сказать, немножко отличается от того, что у нас в Москве. Я сегодня понял причину. Важна доминантная роль семьи. Культура семьи, почитание старших, традиции, они играют колоссальную роль в воспитании. И школе остается только дополнить это, я бы сказал так. Ну а жизнь идет вперед, появляются новые образовательные технологии. Ӕмӕ ацы технологитӕй пайда кодтой практикон ахуырты форумы дыккаг бон. Командӕтӕ адих сты фондз секцийыл. Форумы сӕйрагдӕр нысӕнттӕй иу – фӕлтӕрддзинадӕй хай кӕнӕм. Директортӕн фадат ис ӕндӕр скъолатӕ бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ фенын, цӕмӕй цӕрынц, уый. Цавӕрдӕр ногдзинӕдтӕ сӕхицӕн снысан кӕнын ӕмӕ сӕ сӕхи куысты парахат кӕнын. Сегодня речь шла об активности работы. Абон ныхас кодтам нӕ куысты рацарӕзтыл. Дзырдтам, специалист къӕпхӕнгай куыд рӕзы, ууыл. Уыимӕ ма йӕ профессионалон фӕндагыл цавӕр цӕлхдуртимӕ сӕмбӕлы ӕмӕ сӕ куыд ис аиуварс кӕнӕн, уый дӕр лыстӕг раиртӕстам. Ахуырады методикӕтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицӕн кӕнынц. Зӕгъӕм, фӕллойады хъомылад Ирыстоны скъолаты ис, Мӕскуыйы та, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ферох, фӕнд ӕй кӕнынц сног кӕнын. Уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд марафон дӕр, зӕгъынц специалисттӕ. Калоты Дзерассӕ, Кцойты Тамила, Гаглойты Артур, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстон хабӕрттӕ. Ирыстоны хъӕздыг истори ӕмӕ культурӕйы тыххӕй фылдӕр базонынӕн хорз гӕнӕнтӕ. Вахтанговы номыл хӕдзары ацыд Владикавказская крепость, зӕгъгӕ, чиныджы презентаци. Ис дзы ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр фарстайы ӕмӕ 12 тематикон хайы. Се хсӕн Волшебная папаха, Театральная Осетия, Нартиада, Ирон чъиритӕ. Рауагътой минмӕ ввахс экземпляры. Се мбис сын балӕвар кӕндзысты горӕты ӕмӕ скъолаты библиотекӕтӕн. Чиныгыл бакуыста егъау командӕ. Интеллектуалон клуб «Альбус»-ы президент Бориты Жанна, уыимӕ «Что где когда» клубы магистртӕ Дзуццаты Сергей, Пагӕты Артур, Ануш Абкарян ӕмӕ Дмитрий Куцивляк. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ чиныг рацыд Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕххуысӕй. Чтобы молодежь Цӕмӕй фӕсивӕд ноджы цымыдисагдӕр хуызы ахуыр кӕной нӕ истори, уый тыххӕй нӕ фӕндыд исты мадзал ӕрхъуыды кӕнын. Ӕмӕ уӕд загътам, уыцы нысанӕн чиныг хорз ахъаз уыдзӕн. Ис дзы фӕрстытӕ ӕмӕ дзуӕппытӕ. Ам сӕ бон у базонын алыхуызон хъусынгӕнинӕгтӕ. Чиныг пайда уыдзӕн куыд нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, афтӕ уазджытӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕудзӕн. Это результат многолетнего труда. Чиныгыл иумӕйагӕй интеллектуалон клуб «Альбус» ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администраци куыстой цалдӕр азы дӕргъы. Ӕнтыстджын куыст кӕны ацы здӕхты ахуырады управлени, фӕсивӕды комитет дӕр. Аразынц алыхуызон интеллектуалон ерыстӕ. Бацархайынц дзы алы кары цӕрджытӕ дӕр. Абон нӕм ахӕм чиныг кӕй рацыд, уый та у нӕ куысты хорз хатдзӕг. Испайнаг поэт, драматург, музыкант ӕмӕ нывгӕнӕг-график Гӕздӕнты Гайтойы номыл фӕсивӕдон библиотекӕйы сарӕзтой музыкалон-литературон изӕр. Баст уыд Федерико Гарсия Лоркӕйы райгуырды 125 азимӕ. Цыппӕрӕм профессионалон лицейы студенттӕ бацӕттӕ кодтой фыссӕджы царды тыххӕй бӕстон презентаци. Йӕ биографийы ӕмӕ зын царды цауты тыххӕй сарӕзтой цымыдисаг ныхас. Уымӕй уӕлдай ма радзырдтой йе сфӕлдыстады ӕртӕ здӕхты тыххӕй – уарзондзинад, монц ӕмӕ мӕлӕт. Архайджыты базонгӕ кодтой авторы ӕппӕты зындгонддӕр ӕмдзӕвгӕтимӕ. Ну, вообще, он, конечно, очень незаурядный. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы поэт иннӕты хуызӕн нӕу. Йе сфӕлдыстад дӕр афтӕ уӕлмонц ӕмӕ цымыдисаг у, ӕмӕ зӕрдӕмӕ ма фӕцӕуа, уымӕн гӕнӕн нӕй. Нӕ изӕрмӕ дӕр бацӕттӕ кодтам ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ адӕмы зӕрдӕтӕм, кӕцытӕ бахъарой. Ӕмӕ кӕд исчи нӕ зыдта, уӕд ӕй ныр ацы авторы сфӕлдыстад сцымыдис кодта. Ӕрмӕст йӕ поэзи нӕ, фӕлӕ ма йӕ драматурги дӕр. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.